ya mwẹ owa. Erhunmwu nọ na ghẹ lele ọse dọlọ odẹ. Ọse ọmwa gbe ọmwa ye, ọse ọmwa vbe sinmwi ọmwa. Ukpokpo rre ẹfe, ukpokpo rre ogue. A ghi ọmọ sẹ ọmwa nọ, ọnọna ọghe ne ọ kpẹrẹ fo. Wẹ ma do ghe vbe a ghi miẹn ọmwa nọ, na ma sẹ yẹn. Ikpọvbo agbọn gbe nian, ikpọvbo gbe. Erhunmwu nana nọ, ekhọe ọmwa ghẹ ye ọmwa. Erhunmwu nana nọ, na gu ukpo fẹ ne ọ ghẹ khuẹ yẹn la mwẹ owa. Erhunmwu nọ, na ghẹ lele ọse dọlọ odẹ. Ọse ọmwa gbe ọmwa ye, ọse ọmwa vbe sinmwi ọmwa. Ofẹn ne ọ rre owa, ọ khama ne ọ rre emwi rre owa. Ofẹn ne ọ rre owa, ọ khama ne ọ rre emwi rre owa o. Owa gha khian ọmwa o, etọlọghọ a keke rre ẹvbo o. A gha vẹ ẹvbo ẹre o, owa ghe na bude. Owa gha khu ọmwa nẹ, a ghi mwẹ ehe ne a ghi rrie o. Isa ghi dobi dogbọn nọ, olẹ ye olẹ rre ne ọ ghe na ghi ye. Emwa gue ita, ẹ a hu a ye o. Osa ne erha mwẹ o, gie imẹ mudia mẹ. Ah, Ivy. Oya, sẹ. Fabienne. I ma wẹ, I ma, emwi hia ne ọ wa sunu na, mẹ ma understand ẹre. Eh? Igho ni hẹn, igho ẹmwẹ unu. Ọe. I ma wan nian nọ, rhunmwuda, I ma rẹn emwi ne ọ sunu, I ma rẹn vbe ọ ya dee, I ma rẹn eke ne ọ rrie, I ma rẹn eke ne ọ ke dee. I ma ọkpa ma rẹn fa. Eya, ena ya, ọ wẹ mẹ gbe. Mẹ vbene I khian wa kpe mwẹ, ọ lele sẹ evba. Vbene I gu wẹ, wẹ ghi vbe ọmwa vbe ne imẹ, I vbe ọtẹn mwẹ. Ẹmwata. Ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ ọyanmọ. Mẹ miẹn okpia vbe egbe. Ọna wa vbe la khian mẹ life o. Osanobua. Mẹ vbe na miẹn okpia vbe. Ma vbe khẹ wa ya sẹ. Ọ ma vbe gbe ka vbe. Ẹ o. Ẹ vbe khian unu na rẹ na. Eh? Okay, vbe a so khua ẹre ọdọ mwa. A mẹ wo wu vbe do a mwa ne okpia. Do, vbene vbe do, Osanobua. Ọ wa gu mwẹ na wa khian ọtẹn mwẹ na. Eh? Ọ wa gu mwẹ na khian ọnrẹn na. Ẹ vbe wọ na rẹ na. Wẹ dẹ worry, wọn, ẹ worry. A gualọ ototọ, avbe ọnrẹn ni. Ah, je, wa vbe miẹn avbe ọse mwẹ so, ọ ma vbe guan. Ah. Brother Boki. Kọ ye. See, see. Ah, ah. Mose. Vbene wẹ ya tie mẹ vbe phone, mẹ te je mwẹ ghi yọn ghe tọkhan oghian khian wu, ma understand. Wẹ ma ghi je ghẹ ghi yọn ghẹ ne I do mu aro hospital ghe egbe ma rran this and this. Ẹ, wẹ ma wu ẹse okhuo a ye dian. Wẹ ma wu ẹse okhuo a ye dian. A nọ okhuo. Eh? Wẹ ma wu uyinmwẹ everything, ọ ya so wi iran miẹn wẹ. Ẹ i je na wẹ mu to ghe egbe ma rran. O, wẹ ye o ya mu mẹ a die emwi, die ẹvbo na. Wa yo be fa gunu, eh? Ekhọe, ekhọe jaji. Je. Yo be fa gunu. Lare wa na miẹn uhunmwu dan ne u mu rre nẹ. Uhunmwu dan. Eh, mẹ bẹghe ẹre nẹ. She's my wife to be, ye. Ẹmwata. Ọna ne ọ ya sẹ fi biẹ na. Ọna. Ah. Okhuo ni a rhie owa na khin na wẹ wa gu owa na. Okhuo na rhie owa, ọ fi emwi ya ura. Ne ọ ye na ghe canopy na. Mẹ ma ne uyinmwẹ gualọ, uyinmwẹ gualọ emwa na. Mẹ ka khama wẹ, imẹ ni uyinmwẹ, imẹ ni ya ru. Ọvbokhan wẹ. Ọmọ ru gbọn mwẹ. Wẹ ọ rhie aro wa. Sister. Ah, wọ. Sister. Ah? La, la, brother. Sister, la eke ne u ke wa dee. La khama brother, vbene ọ rhie igho nọ ne u ya werriegbe wa rrie Ẹdo. Uzuọ, ewa, wọ khama okhuo ne a rhie egbe mu. Sister! Wa, ghe, eve onẹ uyinmwẹ wa viẹ ni. Ena ọ gualọ ne ọ mu eko nẹ, imẹ, I khama uwa nẹ. Je, ọ wẹ wa ta ni, imẹ ni ya ru. Ke ne ọ ke wa rre wa khian. Erriọ je. Ekhọe. Je. Okhuo na mu a rrie ekebe kemu. Ẹmwata. Ẹ mu la mu owa. Ne ima rrie kere, okhuo imẹ a rrie. Mu owa ekhọe. Jọ wo wa ta ni mẹ. I rhie nẹ, rhie nẹ. Ẹya, I de ya gie owa ma wẹ. Ọ wi mẹ. La worry, wa ya fan wẹ ya fu. Ekhọe. Je la ogho, ẹya, ẹ na mẹ vbe ẹvbo na. Ye. Ẹ mi fo no fa wa wa. Ẹ fo mi lọ ghe di bu ẹwu iran ma ni di wẹ. Ọ gha imẹ wa no, I wa mọ, I wa rrie Ẹdo. Ọ wa gbe rrie owa. Je, a gha khama wẹ brother. E brother, ekhọe a ti wẹ egbe emwi ne ọ ru na, I wo ghe nọ. Egbe wa wọ mwẹ vbe mwẹ, I ma yayi emwi. Ghẹ, ototọ na emwi ya miẹn. I ma yayi. I miẹn miẹn ototọ na emwi. Esa ne ọ wa rere ni ma, I nọ dẹ, ne ọ wa mu lele egbe ni, I ma dẹ like ẹre. I ma wẹ mu, I ma wẹ mu kakakakaka. A fa wẹ ma dẹ kọ mi. Kẹghẹ ni a de. Iyi, brother wa, brother wa ti wa wọ nọ na. Brother wa ti wa wọ nọ na. Bóyá a rrie owa, mẹ la wa. Mẹ, ya gualọ khian vbe evba ni. Evba ni wa le ni, ẹ vbe rriọ. Unu ẹ vbe de kan, ọ miẹn vbe na. Brother. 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 Ẹhẹn, ẹhẹn. Lala ne ya gu wẹ guan. Wọ khin, wa do rhovbiẹ mwẹ ra? Yes, ya rhovbiẹ mwẹ, ya gu wẹ guan la o. Wa miẹn. Ah, brother, emwi ne ọ wa sunu na, mẹ ma like ẹre. Mẹ de like kakaka, a khama mwẹ wẹ a ti wẹ egbe emwi na, I wo ghe nọ. De nu ma tu. Vbene sa uyinmwẹ vbe ma sẹ, ne uwẹ do na, mẹ ma like ẹre. Ọ tobọ mẹ wẹ rrọọ I vbe dee, u gualọ ototọ ẹre, ma wẹ koko gualọ ototọ ẹre la ọ. Vbe ya gualọ ototọ ẹre? Vbe ya gualọ ototọ ẹre, vbe nọmba nọ sẹ de ni gu mwẹ ke do, I call ẹ, call ẹ jo. Vbe ya gualọ ototọ ẹre? Vbene nọmba ne uwẹ guan kan na, rhie ne imẹ call the number, de tọ jo. I wẹ jo, rhie nọmba ni, wẹ ma mẹ ta ghe nọmba jo. Rhie mẹ. Ọ ke na gualọ ototọ na emwi. Mẹ nu khian gualọ ototọ ẹre, wẹ nu khian gualọ ototọ ẹre, ya gualọ ototọ ẹre khian. Sokpan eni mẹ bẹghe mẹ wa, eni mẹ bẹghe mẹ believe. So, I ma nu khian gualọ. Mẹ gu ẹdalẹ nu. Gualọ ototọ ẹre wa. Ni ma vbe sẹ ne ọ ya mu okhuo ke do wa dee na. U ka nọ gualọ ototọ ẹre. Okhuo ne u mu rhie ya lasi ne ọ yi uya o. Ọ ye vba zin. Egbọ mu wa, I wa khian. Abẹ wo khin mẹ wẹ, ọ wẹ fila kan gbe vberriọ. But a wẹ sure wẹ nọmba na wẹ, ẹ wẹ, ọ call wẹ. Urua wa, ẹ nọmba na, kina ẹ nọmba, gẹ confirm ẹ dọmagba. Ọ ma nọ fọbi. U ma dalẹ. Ọ wẹ wa ru wẹ gbe. Wa winna da mu wa. Inu wa yi ẹn, wa dọn, la wowo. Gbe orhiọn ke otọ. Iyo, iyo la ọ, mọ. Ọ viẹ ne uwa ye na. La ọ, iyo, iyo, amẹ na na miẹn. Baba van. La yo ni miẹn. Wa mi. Ẹ miẹn na, tama na, tama. Lare. Egbe avbe iye. Irẹn gu wa lele, ẹko yan gha na, egbe wa vbe gbe, orhunmwu wa vbe do. Hàn? Ẹ worry, ototọ, emwi na ya fẹ, a miẹn. Wa i ti ye emwi ne ọ sunu vbe ẹdẹrriọ ni. Like, emwi ne ọ sunu before that drama. Oi, nene vbe ya ni, ọkpa mwẹ ti, rhunmwuda, I ma vbene I ya tae, I ma emwi ne ọ sunu, I ma vbe ya dere, rhunmwuda, avbe ọse mwẹ gha rrọọ vbe ẹdẹrriọ. Ọnọna. Ẹhẹn, ma ọse mwẹ gba rrọọ vbe ẹdẹrriọ. I rhie evbare, I na wan mẹ, ma wẹ na wa vbe gua vbe kpo. Ọ wa sẹ, u do vberriọ. Ekhọe mu picture ma mwẹ. Felix, ologhe mwẹ. Ena. Na vbe ọse wẹ na wa rro vbe ẹdẹrriọ. Ma vbe ọkpa wa nọ. Ọ ma kan mwẹ ke Felix. E Felix ma vbe a rre evba. Vbene ọ ya sunu, I ma rẹn, nene emwi ya rẹn. Wẹ dẹ, wẹ dẹ, eh? Wẹ mu orhiọn ke otọ, mu orhiọn ke otọ, mu orhiọn ke otọ. Ototọ emwi na ya miẹn, ẹmwẹ ne ọ sẹ. Ya miẹn, wẹ worry. Wẹ ho iyo, ẹ ho iyo. Amẹzẹlu wu nẹ ghẹ dun na. Ẹ worry. Wẹ gu mwẹ guan. Wẹ gu mwẹ guan. Ẹ worry. Deni so wa. Kọ. Lagu mwẹ a gba aro ghẹ o. Ọma na. Kọ. Kọ. Ọma. Eh. Wẹ do. Eh. Kọ. What a, what a. A vbe tie ọmwa ye ẹkoko yi. Ivbi rẹ vbe do nọ. Ọ wa vbe kpa mẹ ọdún. Ẹ yọ ọmwa sẹ vbe ra yọ ọmwa rua. Rhunmwuda, vbene iran rre evba ne iran miẹn iran sẹtin. Mostly imose na, ọre ne iran sẹtin. Ivbi rẹ wẹ ne iran vbe do nọ. Ẹ yọ ọmwa ra yọ ọmwa. Ọkpa na ẹfa. Wa ghe Osanobua wẹ iran ọdẹ iwẹ mu. Erha mẹ dẹghe, rhunmwuda ọ gha gele ru ẹmwẹ wẹ, ọ ya wẹ ye ọkhọn, ọ do miẹn okpia vbe ẹwẹ ruẹ. Ma, kọ. Ne I gualọ ẹmwẹ lele nọ. Sọẹ! Sọẹ! Iye, a go sẹ nene vberriọ. Lafian. I? A wo bọ sunu. Efozo gha wa khama mwẹ wẹ, ọ gie ne I ya mu Felix vbe uyinmwẹ picture. Mẹ? Eh. Tamata. Vbọ kan mwẹ kan, a wo wo Tamata. Vbọ kan mwẹ kan Felix vbe uyinmwẹ? Di iran miẹn emwi ne iran miẹn, vbọ kan vbe iran te ne mwẹ ba, ẹ mẹ o. Ma yan ya wẹ sẹ. Ẹ uwẹ. Ọ ma na. Sisẹ, emwa ya vbe ẹvbo na. Iran ma yo ne iran, ne business ọghe iran, iran ma yo ne iran ma dẹ ẹre. Vbene imẹ ye na te gbe ọghe mwẹ ye egbe. Ọ dọghe ma wo ne ọ gbe ọghe iran ye egbe, no problem. Ẹ a khama Osakpọlọ wẹ, olori ẹko ọdafẹn. Ẹ, lare. Lare. Mu egbe ne ọ ya guan ni. Ẹ o, ẹ wẹ, emwi rhọkpa. Ne u na wo, ne u do sẹ ne Osakpọlọ, ọ sẹ ne imẹ na wẹ ne u lare. Ọ ghe de nọ hin vbo. Emwi rhọkpa ma sunu. Ẹ, photographer. Vbe Felix. Ẹ, wẹ tie. Okay, ọ ma. Wẹ wa lele imẹ na, ọ wi ima, ọ wa tọn nian. Vbọrọ uwa. Enu na, enu vbiẹ. Vbọrọ uwa, I de ne ti mwẹ bọlọ, a vbe na vbe khin na. Ah. Emwi ne ọ zẹ ye odukpọn ọ gha rrie otọ. Emwi ne ọ gbinna vbe ukpo na gha dee ne otọ wa vbe ẹtin Osanobua. Ọ vbe sẹ, ọ vbe sẹ. Ọ vbe sẹ vbe ẹtin. Vbọ sẹ na yi? Ẹ wẹ vbe eve na gba ẹre ne uwẹ. Uyinmwẹ wa sẹ, je, I khama wẹ ne ovbi okhuo na ne ọ rrie owa, I mwẹ ne I ya ru. I khama wẹ ne u gie a rrie owa. Wẹ na hu eve ne ove na yi. Ekhọe. Ekhọe wẹ wa na khin na. Wẹ wa na khin na ekhọe. Je mẹ nọ. Mẹ nọ, rhunmwuda I khama wẹ, I mwẹ ne I ya ru, ne ọ rrie owa. I mwẹ ebe force nua. Aro ne ọ rre uwu egbe ne I ya ghe ruẹ na ekhọe. Ha. Vbene odaro a khian, I bẹghe ẹre nẹ. Ekhọe. Ekhọe. Je vbene ọ rrie owa. Ẹ by force. I rrie, ẹ mu mu eko nẹ. Ẹ nọ wa nọ mu eko nẹ. Ẹ mu, I ka khama ẹ mu mu eko nẹ. Ẹ mu, Osa wẹ vbe dan. Osa wẹ vbe dan, ẹ mu mu eko nẹ. Uyinmwẹ, o zẹ ya nọ do. Wẹ vbo yi? Ha. Ukpa rrie ọta rre. Alukpẹ fi ọkọ, vbọ kan wẹ vbo yi? Je, ewu ma mwẹ nọ. A mu ukpa ki yọ. Je la fi la kọgbọ ewu ma mwẹ, ewu ma mwẹ nọ, is my baby. Ọ rre igue na ye ti du zan vberrian. Ọna. Akpa wẹ do iwa je vbo. Ewu ma. Imagine. Ọ si mẹ, u ma miẹn okpia vbene uwa i lele vbe ẹvbo na, na ọ si mẹ Felix u khian lele. Baby. U na ọ si mẹ u khian lele. Wẹ na fifi emwa na. Wẹ. Wẹ. Ọmọ, a ya yan. Sẹ a inu kia mwẹ. Mẹ a ghe du ọkhẹn dori. Bose. Bose. Aye, brother, what's wrong with me? Vbọ, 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 vbọ. Wẹ guan, Aisha. Guan, guan, guan. Wa Felicia, wa mi. Felicia, ọ sẹ wẹ. Ẹ, ọse mwẹ ni gha nọ, ọse mwẹ te gha nọ. Sorry. Why khin na? Irẹn, wẹ wẹ ọ zẹ itu vbe ọ kakabọ. Iya, I wẹ emwi iya nẹ. Ma vbe kue. Ọ wẹ rhu gbain. Sorry. I te mwẹ iyo ọkpa ni a te wẹ ne ima wẹ gba sẹ. Iyo. Wẹ ghe ọse wẹ, Sẹ. Ye, ọ mwẹ emwi ne a rhie ni, ugbẹn mwẹ rhie ye. Ugbẹn so ẹtin a re evbare, ugbẹn so ẹtin a yin, wa rhie yọ re. Ya rhie yọ, ẹdẹ ne ọ khin sunu. Ẹ tọ khian wu. Ha. Ẹ wu, ẹ nọ kpa sunu dae. Ọ wa do ye zuọzuọ, ọnii ọkpa wa nọ. Ọ vbe, ẹ tọ ye zuọzuọ, ọ wa ye zuọzuọ khian rrie o, ọ wa vbe kpẹ kherhe, ẹgbẹ vbe khian vbene ọ ka ye. Ọkpa nọ, ẹghẹ ne uwa ya wẹ ni, mẹ wa giẹgiẹ sikẹ ọre wa mu ifoto. Ya wa mu ifoto ni, I rhie gie ekhọe. Ekhọe a bẹghe, ọ ya yi nian wẹ ma vbe ọmọ ma ni ma gba ye. Mata. Ọni a vbe. Ọ de yọ, ọ de yọ. Ọ de yọ, yẹn wa rhie evbare vbe owa ima nian. Ẹhẹn. Evbare ọ wan yọ wẹ ne ya. Ẹhẹn. Vbene a na miẹn wẹ ọ wa rhie evbare ni, a rhie nene ni gu wẹ. Gu mwẹ wa rhie yọ evbare. Ẹghẹ evbare ni, ẹ lele ẹrriọ, wẹ a lele ẹrriọ, wẹ wa vbe do ye zuọzuọ. Ẹghẹ ne uwu vbe miẹn ẹghẹ ya do khama mwẹ wẹ ghe mu sunu. Ọma. Ọma, ya ru vbene u khare. Dẹghẹ ọ khian rre nene vbe. Akota na ya rre. Sokpan ọkpa ne uwẹ khian wu. Ẹ wu, ẹ wu, ẹ wu, ọ wa ye zuọzuọ kẹkan. Wẹ ọse mwẹ nọ. Irẹn ẹ wu, ẹ ọkpa sunu da. Wẹ sẹ. Ọ vbe ota na. Ọna ya tẹ mwẹ wẹ. Kọ. Wẹ sẹ. Koyo. Okay. Eh? Erhunmwu na nọ, ne ọ si ọmwa ghẹ kpọnmwa. Erhunmwu na nọ, ne a ghe ukpo fẹlẹ ghẹ wẹ yẹn la mwa wa. Erhunmwu nọ, ne a ghẹ lele ọse dan lodẹ. Ọ si ọmwa kpọnmwa ye, ọ si ọmwa vbe sinmwi ọmwa. Ukpokpo rre ẹfe, ukpokpo rre ogue. A khian ọmọ sẹ ọmwa nọ, ọnọna ghe ne ọ kpẹrẹ fo. Wẹ ma do ghe ghẹ ghi miẹn ọmwa nọ, na ma sẹ yẹn. Ikpọfo bun gbe nian, ikpọfo bun gbe. Erhunmwu na nọ, ekhọe ọmwa ghẹ yi ọmwa. Erhunmwu na nọ, ne a ghe ukpo fẹlẹ ghẹ wẹ yẹn la mwa wa. Erhunmwu nọ, ne a ghẹ lele ọse dan lodẹ. Ọ si ọmwa kpọnmwa ye, ọ si ọmwa vbe sinmwi ọmwa. Ofẹn ne ọ rre owa, ọ khama ne ọ rre egbe emwi rre owa. Ofẹn ne ọ rre owa, ọ khama ne ọ rre egbe emwi rre owa o. Owa gha khian ọmwa o, itọlọghọ ọkpa kekere vbọ o. A gha fẹ vbe ore o, owa ghe na bule. Owa gha khuọmwa nẹ, a ghi mwẹ ehe ne a ghi rrie o. Isa ghi dobi dogban nọ, olẹ ye olẹ rre ne ọ ghe na ghi ye. Emwa gue ita, ẹ a hu a ye o. Iye wọn ba rẹ. Iye. Ọnise! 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 Eh, dare. Ah, wọ wo nọ na. Agẹ wu. Agẹ wu. Agẹ wu. Ẹ wọ́n sọ̀rọ̀ dé. Ma bẹ ra gu wa. Ubẹ a gbọn wọn kọ. Madam. So, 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 wọ wẹ Felix wẹ ti ni wọ́n bá ti mú ìrọ̀ kẹ. Wọ́n bá ti wá wọ̀ bù kan náà. Ke, so, ke wa ra o mẹ wa. So, ke wa bọ kan la wẹ gbe, wa Felix. Agbọn egbe ma wa enu wa una. Sa. So what? Oya, alele. Ike wa ra o mẹ wa, wa la de ona, de, yo bo no wa la wa Felix gbe. Wa wa le khian. Iye mọ ba rẹ vbo nu. Ano. Imẹ ke di rrie. Ne I na rre na, u ka na la wa egbe. Imẹ na rre na, wẹ na do a ka. Wa kpa. Mẹ rre na wa ke do a ka, wẹ na i gha ka. Wa kpa. I, ọlọghọ. I come to stay. I go nowhere. Eh? I rre ne Okomuka ke do la wa egbe. Wa ma ka ke de do ya de. I've come to stay. Iye rhọkpa. Ekhọe. Wa wi. De ne u baby yi. Ọmọ na. De ne ọmọ kha na yi. La gha rrie owa, a guan la wo. Yan rrie owa. Ekhọe ọgbuẹ, iran ya ka vbe ẹvbo. Ike wẹ vbe owa, ike wẹ vbe owa. Ivba bọ khian na wẹ, eni etẹ nẹ. Efa na mo tiẹn ruan wẹ nẹ. Ọ ruan wẹ nẹ pio. Ọ da mwẹ nuẹn gbe, u bẹghe wẹ nẹ. U bẹghe agbọn wẹ fọ. Kpaegbe vbe mwẹ, kpaegbe, kpaegbe. Do mu kpaegbe. Kpaegbe, mẹ wo yan to ni Germany. Kpaegbe vbe mwẹ, kpaegbe. Felicia, ọ khian wọ bọ si. Ọ ya mwẹ ya khian si. Ọ na da fu ọ. Ẹki, vbene I ka ta ẹse, ọ ghẹ zẹ ya rre, do you understand? Osanobua wẹ aro wẹ sẹ emwi ya vbe ẹdẹrriọ, uyinmwẹ ọmwa mẹ nẹ, and I believe she is the woman I want to get married to, and emwi ya ne ọ vbe sunu, ẹ vbe fault ọghẹ. So, ọ keke ne u vbe understand. La wo wo. I don't think this thing between us will work out again. So I just want to stick with Uyinmwẹ. La wo wo. Aro mwẹ ma sẹ emwi rhọkpa ra da ne iran na ka vbe ẹvbo uwa. A tama mẹ sẹrriọ ọkpokpo iran ya ka vbe ẹvbo uwa. Ọnii ọkpa emwi ne aro mwẹ sẹ. Eni kẹ ne uwẹ tama, ma understand. Ọnii nọ te uwẹ wa end the relationship just like that. Eh? Yo, eni vbe khama wẹ na, ẹ te rre vbe ọghẹ zọ. Even I'm trying to make you understand things. You get, or by force, or ọghẹ zọ. Yeah, what I need from you right now, you don't understand my whole point of view. Yeah, this thing between us, I don't think it can work out again. Like, Ẹ mẹ vbe nọ na. Na why end there? Ẹ tu khian end there. After all I've done for you. You understand, you've done, but yeah, after all you've done for me, but try understand. Ẹmwata. La wo wo. Okay, all right. Vbene uwẹ ya si wan rre, erriọ ya gbele. Right now, problem rrọọ. Vbene u na wẹ ne ọ ye vberriọ, idoko rrọọ. Efone ni dẹ nuẹn vbe rhie mẹ. Ah, efone dẹ mẹ. Efone ni dẹ nuẹn, ye mẹ. But efone mwẹ nọ na. Igho wẹ ya dọa. Ẹ tu dọ mẹ. Igho wẹ ya dọa. Ẹki. Efone mwẹ mẹ, ya ti ta lọ. Eru wẹ jia. U ye tota mwa na. Kpaegbe rhie efone mwẹ mẹ. Ma, ọna wẹ rhie ma wẹ, nene egbe break up yọ, ọ ka vbe rrọọ ọrriọ na. Ọ kha mwẹ nẹ. No wahala. Ne efone wẹ vbe dẹ ne imẹ ni rhie nuẹn. Igho wẹ ya dọa. Ni rhie nuẹn. Igho wẹ ya dọa. No problem rrọọ mi. Ẹnẹ ne UK use ne u vbe dẹ mẹ, ma ne u nọ, ma, sorry, like, gun rhie SIM card mẹ. SIM card o. Gun rhie SIM card mẹ na. Igho wẹ ya dọa. Ẹ mọ dọa. Ẹ ma gha call mẹ uwẹ nene phone wo. De emwa nọ tie wẹ? Avbe ivbi ẹvbo wẹ nọ mwẹ mwẹ, ne u ka mu ka la ẹgbẹ ọ khian tie wẹ. Rubbish. No wahala. La, kie ẹkhun gu mwẹ mu ẹkpo mwẹ ne ọ rre owa. De ẹkpo ne ọ vbe rre owa? Udia owa na vbe dẹrẹ ukpọn mwẹ ne u viọ rre, a i ma ya ru erha gie vbe owa na. Wẹ mu ukpọn vbe owa na, a ye ya ka tọ fo nẹ. Nọkẹ, gu mwẹ ya mu nọkẹ, ne I mu ẹkpo mwẹ ne ọ rre owa. Ẹ ghi rrọọ, ẹ rrọọ. Ẹki. Ẹ rrọọ. Ẹki, kie ẹkhun gu mwẹ viọ ukpọn mwẹ ne ọ rre owa. Mẹ gu ẹre, ọ na zua, vbene na ghe, Ẹki. Wẹ vbe rhie phone mwẹ mẹ. Mẹ gu ẹre na, a na khin. Ex mwẹ nọ. Ex wẹ? Yes. Ega na ex wẹ nẹ, Ẹki. Ah, ah. Ye phone mwẹ mẹ. Ọ ma. Owu kiro mẹ. Afian, get out. Ah, ọre. Ọ ye. Ẹgbẹda nọ kere, iran ya na ka. Ọ da tama rẹn, ọ gha da mwẹ, da mwẹ, miẹn wẹ phone nẹ. Je. Bẹghe avbe 419 dan ma ma ni, irẹn kene khian na miẹn iran ni. Ẹmwata. Ọ ma khama mwẹ kene. Osa wẹ ẹse, Osa wẹ ẹse vbe. Ẹmwata, ọ ma na i wa mu ne iran, u ke wa dee na. U na vbe a diguẹ vbe, u ka mu ne iran nẹ. Eo, ma gu mẹ vberriọ rhunmwuda, ọsẹ mwẹ vbe khama mwẹ wẹ iran mwẹ connection nọ kakabọ vbe uwu agbalegbe. So ya do tie iran, ya do viọ police ya rrie evba ni ba na, iran te wa tie connection iran vbe ẹwa gbalegbe nọkpa, ọ ye mọ ghi lose vberriọ. Do you get? So, ọ sẹ na wẹ ka di gue nẹ ne I do gather igho kherhe, ẹ wa gather igho kherhe, wa vbe police bu iran direct. Then ọ sẹ mwẹ promise ne a lele mwẹ. Wa i ru na nian? Mi ta ẹre ba na, ya wa gather igho kherhe nẹ, de viọ, ọ sẹ mwẹ lele egbe, then deba police. Ẹtu wẹ na, ọ vbe sọn vbe nẹ, ogiakua vbọ. Etu akha na. Ye, gu mwẹ ka si ọna, ne iwinna etu ẹdẹ mu na. Mẹ miẹn egbe ya, mẹ ma miẹn obọ ya gbe etu gbe etu na. Iwinna situation na, ọ gha kakabọ. Osanobua wẹ sẹ. Ẹko wa rhiẹnrhiẹn mwẹ yọ wẹ, a rẹn ke na khian na mu ne iran. Ọbọ ni mẹ wa kọ Osanobua yi. A ma wu emwi ọmwa wi. Kere wa la obọ ya. Ẹki, erha uwẹ vbe sẹ. U ma ọkpa eva. La ẹgbẹ wa gbọn, u ma ọkpa eva. U ma ọkpa eva, so wẹ deba iran ne ọ dupe mẹ, abi? Ọya. Wẹ deba iran. Ni ma lẹghẹ ne I na sunu. U ma deba iran. U ma deba, erha na hin na bi juẹ, erha na hin na bọtun nọ do na hin na. Ẹ si nẹ nọ. Ẹ si nẹ nọ. Officer. Madam, take us to the place. Lẹgẹ, ya ma rẹ. Ya kan bi wa o. Ya kan bi wa o. U gha rẹn gbọ ni la na mi igho ni. U gha rẹn gbọ ni la na mi igho ni. Why? I'm calm. I'm calm. I'm calm. Erhunmwu na ghẹ lele ọse dọlọ odẹ, ọse ọmwa gbọ ọmwa ye, ọse ọmwa vbe sinmwi ọmwa. Evba gue ita, emwi ne I gu Osa mwẹ ta o, I gue mwẹ ta nọ, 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 ne I gha ru ye. Ọse ghi de mu odẹ o, Guy, ọse ne ya. Guy, ekhue gbuẹ vbe muẹn at all. Ekhue gbuẹ vbe muẹn. Kẹ wẹ ne I khama ruẹ, obẹghe emwa ma dan ne u gha tie amwamwa ni, ọ ma gba ẹre. U fail. Yes, u fail. I te wẹ ọse mwẹ wẹ khin, wẹ ọse, ọse ne khian khin. Obẹghe oghuma ni, obẹghe uyinmwẹ ra, iran ya mu igho yọ. In 2 weeks time, iran ya mu igho yọ ru. Ọ ma emwa ne u tie amwamwa ni, ọ ma gba. Wa wẹ de ekhue, ekhue, wẹ mẹ wẹ uyo, u ma uyo ba wa ma wẹ ekhue, ekhue gbuẹ mu ma wẹ. Uwẹ te a do rhie evbare, do rhie nọ, do rhie nọ, gbo, do rhie ọkpa ndeke. Mẹ wa. Uwẹ Felix. Mẹ rre owa vbe Ẹdọ. Rre owa vbe Ẹdọ. A kpu mwẹ ne isoki ye otọ. Ya gha kpẹ vbe Ẹdọ. Ma bẹghe na, je na, ehun na kpo, okpia ọba. Wọn go, ekhue gu ẹre a ta gha kpo khian, ọ khian vbe adisi ba ẹre. Ma gualọ emwi agbọn ne uwa ru. Uwẹ wa ye ẹvbo. Wa gualọ barrier ne uwa mu lele guest ya khian vbe ẹvbo na. Ekhue muẹn. Akpo ni mẹ wa like ma ru. Mẹ ọ gbogbo vberriọ. Ma bẹghe. Akpo ni ọ ma sẹ. Nigeria ma egbe egbe. Olakpo. E plan uwẹ fail. Ya ye mu igho yọ ru. Uwẹ wa wa ye ẹvbo na, uwẹ ma ni wẹ ya sẹ wẹ a ye. Felix, u ma ni wẹ ya sẹ wẹ a ye. Ivbi kue yọ. Ghe vbe a gbo ẹgbe. Eni khama ghe vbe a gbo ẹgbe. Ya ru ẹ. Vbe a ru ẹ. Ẹgbe mwẹ gbe. Okpia ọba nọ ma ni gbe. Wa vbe nene wa gbogbo siga. Wa ji ẹ. Wẹ mi wa ya gbo ẹ dẹrriọ. U rhie yu, wa bọ la wẹ gbe, rhunmwuda ne ọ gba bẹ, wẹ wẹ a ti sẹ ọtẹn mwẹ ẹvbo na, ya gbo a, u wa gbọ. Koyọ. Yọ, wa kede. I gha ke ẹmwẹ ede na do vba boy na ghe khọe. Ọ wẹ iran mu igho ye uyinmwẹ uhunmwu. Ẹ na video ghe I na wẹ, vbene imẹ vbe ye vbe ẹvbo na, mẹ vbe te vbe sẹ nẹ ne ọ vbe mu igho ye okhuo uhunmwu. A te nọ, sokpan since ọ ma ghi sẹ vbe obọ, u rha obọ ni ziengbe. Mẹ vbe ziengbe nẹ, I na wẹ, vbene uwẹ ye na wẹ ne sọe, I ma do a vbe kue mẹ, I wa mu igho yọ. Owẹ. Ẹ wọn ọkpa mu igho ye, wa mu yọ mwẹ owẹ. U ma ka dẹghe mwẹ kebu kebu uyinmwẹ. Ẹ o, mẹ do ghẹ nẹ wẹ uyinmwẹ ima vbe wọ ye wẹ ọ gu egbe osẹ ghi iran ni lahọ. Wẹ I do ghẹ wẹ gbe okpia ni gualọ. Mẹ gbe okpia ni. Vbene imẹ ma sẹ vbe ẹvbo na. Ọ mwẹ sẹ uhin, I ma wu ma. Sokpan ọkpa nọ, I te rhie wẹ zẹ vbe ọtẹn ra Ọse ẹkan. Lahọ, lahọ wo. Wa kpe mẹ, uyinmwẹ ima wẹ, ọ gu egbe o. Ẹ o. Wẹ ne ọ le Santana. I ma rẹ hẹn ya la kpo. Mẹ ọ gha lẹ, mẹ ọ gha lẹ. Ẹ o, wa gualọ ma vbe miẹn obọ. Ọ ma. Ọ ma. Vbene a na miẹn wẹ, wa wu wa ma wẹ emwi mẹ vbe ẹvbo na nian. Mẹ a gualọ ẹvbo vbe a rrie, wa ghẹ uwa gbogbo siga. Emwi ne ima vbe Osa mwẹ gba ta nọ, ọnọna nọ ni gha ru uwa ye. Ọmwa ne ekhọe ma yẹ, ọ nẹ ghi bibi odẹ, ne I mudia nọ, ọnọna ghe vbe ghi do odẹ.